Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 3 tø 13 ciq kèní 19 ciq høq tashàì nø pvlacè nv̀nggùn lúshìlv́m wàí. Yesuí koqcv́n 12 pè rvcv̀ngò we mèpvng ang nø mvrèng tiqyv́ng svng rvlàng nø ang go mvyǿ we tiqmvdò svng go bǿà nìnø angmaq ang yv́ng di lúngì. Ang nvng tiqdø v̀llv́m gø mvshv́r dvshvng dvzv́llv́m gø vsvng 12 pè rvcv̀ngò dangí angmaq svng dvzv́l wa bø̀ng tǿòe. Wekvt rá angmaq svng nø cv́ng lùnglv́m vmíng vkv́ng gø zíòe. Rvcv̀ng bǿà pèla nø yarì íe. Simon svng nø angí Piter wa tǿòe. Boanerges tǿò we wekà nø muqdø gø̀mcèní wa kà íe. Zebedi angcè Yaku nvng angnv̄m pè Yohan, Andru, Pilip, Bartolomi, Mati, Toma, Alpio angcè pè Yaku, Tadio, Kanani pè Simon nvng ang svng nv̄mlv́m pè Iskarut vsvng Yuda íe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvng maq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.